Merhaba. Merhaba. Ha, ben şimdi az önce size eşim aramış. Eşiniz mi? Evet. Eşiniz kim? Ercan. Ercan. Evet. Ne için aramıştı? Ha, bir ilan vermişsiniz siz. Evet. Evet. Ha, Evet. ya bir yanlış anlaşılma olmuş. Ben onu düzeltecektim. Yanlış anlaşılma ne? Ya benim bu eşim, pardon şu an içeride sesimi duymuyorsun. Biraz kafa sorunlu. Anlatabiliyor He. muyum? Bu sürekli araba ilanları sitesine girip Ablacığım sen nerelisin? Elazığ. Sen de ayrı konuşuyorsun, kocan ayrı konuşuyor. Amına koyayım hiçbir şey anlamadım ben. Terbiyesizlik yapma ama. Kusura bakma, kusura bakma. Ya benim işim sürekli ilan sitelerine girip fakirlik gururu yapıyor. Araba satın He. almaya çalışıyor. Böyle ilanları arıyor. Anlatabiliyor muyum? Sırf bu Alo. yüzden mi yani? Efendim? Sırf bu yüzden mi arıyor yani? Evet, sırf bu yüzden o içiyor işte ben fakir değilim. İşte ben zenginim. Size bakabiliyorum falan triplerine giriyor. Sürekli arıyor böyle ilanları. İşte diğer müşteriler Boru şirketi Ay, yalan hepsi yalan hepsi yalan. Yalan numaramın nereden buldu bu orası? Söyle. Ya diyorum ya bu ilanları arıyor diyor böyle ben arabayı al. Bir saniye bekler misin? Tabii. Bir saniye. Ha tamam. Bu arıyor ilanları. Diyor ki böyle ben bu arabayı satın almak istiyorum. 5 katını söylemiştir size de bu. Yalan normal fiyatını söyledi. Normal mi söyledi? He. Anladım. Ya ben onun adına sizden özür diliyorum. Ben şimdi bunu ikna etmeye çalışacağım. Ve diyeceğim ki abi beni dövüyor sürekli bu. Anlıyorum. Ya ben bunu ikna etmeye çalışacağım diyeceğim. Ya yapma böyle bir şey. Tamam mı? Zaten konuş. Ya, Ben zaten hani satma şeyi değildim. Satma taraftarı değildim. abi, Benim anlaştığım biri vardı. anlaştığınız çok iyi, çok süper. Ama bu diyor ki ben parayı gönderdim diyor. Ne yapmış? Pardon, bekler misiniz? Hayriye! Pardon, Hayriye! pardon. Çay koysana. Tamam. Ya benim telefonu uzat oradan bir. Hayriye! Benim telefonu ver, Hayriye! He? Ver telefonu. Bu kimdir? Bu kimdir? Alo! Efendim? Babuş sen kimsin? Alpay? Dur evveliyatını sikerim sen ha! Sen evveliyatını sikerim ha! Bana mı diyorsun? Kimi arıyorsun lan sen? He? Ya sarhoş! Lan bağırma bana senin evveliyatını sikerim lan! Sen ağzını yıkarım lan! Bana mı affediyorsun? Amın feryadı! Kardeş ben seni araba için aramadım. Ne var? Kardeş ben seni araba için aramadım mı? He. Seni hayatını sikerim. Bak harekete bak. Kardeş sen siktir et bu benim hatun. Bu para açıdır amına kodumun karısı. Allah şey yapıyor ya. Abi siz ne biçim bir ailesiniz? Ananızı tövbe yapacaksınız. Biri oradan küfür eder, biri kapılar bağırır, biri karısını döver, biri kocasına bilmem ne der. Kardeş sen arabadan vazgeçmedin. Ben senin babanla anlaştım. Ben bu karının evveliyatını sikeyim. Ben bu arabayı aldıktan sonra zaten ben bunu boşarım. Ben bu arabanın arkasına alırım bunu. Bunu var ya denize atarım yakarım arabayı amına koyayım. Alacaksa alamam. Ha sen boş ver. Sen biri aradığı zaman açma telefonu. Tamam. Senin evveliyatını sikerim. Kim lan sen? Abi yeter. Kimsenin avradını sikerim ya. Amına koyayım sizin yüzünüzden var ya bir iş yapamadım ya. Ne bıçağı ver bana. Kapatıyorum bak hadi. Kapatıyorum. Kardeş. Ben bunu öldüreceğim. Sakın sen beni ihbar etme. O arabanla seni yakar İzmir'de boğarım seni. Siktir zaten kimi De yakıyor. haydi.